Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Septembar 2025. Mongolbaror hóbor estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Tóile cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí ókkol. Duniyar siyasi dhaáñya ókkole bafer Rohingyar mamlaré zoldi hól goríbar. P5 Rightsor dhaáñyar torfóttun Malaysiar hókumotoré aros goijjé Rohingya ókkoloré ziyólot dóri bon gorí aijjé dé ítararé eri dibar. Bajet nofonor zoriya bondó goijjé kemot ges diya. Hóboror tofsil. Rohingyar mamlaré hól gorí zaibolla soledde Septembar macór 30 taríkot mazé UN ot uggúa boro boiçók óibo dé ibár fúañti óre endilla Katarot mazé yó Rohingyar mamlaré zoldittú zoldi hól gorí zaibolla aró uggúa boiçók aiyédde Disembar macót mazé óibo dé yíanor fúañti óre endilla 8 bosór foijjonto Rohingya ókkol zalem lethi ókkolor zulumor cikar ói Bangladec Cox's Bazar Rohingya rifuzi kemot mazé táki aiyédde ítara Arkan State ot mazé bicí deri nóoite wafes zaigóit fare buli hoói duniyar siyasi dhaáñya ókkole báfedde yíanoré zanaigiyé. Malaysiat mazé 18,000 foijjonto bekanuni manúic ókkol pasport sára, UN kard sára Malaysiat mazé táki aiyédde endilla manúic gereftar goijjé dé yíanor fúañti óre éçe bútore guragara fuain edde burá manúic ókkol endilla maiyafuain ó becá bicí asé dé yíanor fúañti óre ehónor thaimot mazé Myanmar Arkan State ottún Bormar zalem hókumotor militari ókkolor edde Mog hátiyar dóijje dé dhaáñyor jenosaid edde zulumor cikar ói zan basaibólla buli Malaysiat mazé foóñic aiyédde endilla Arkanor bácinda mozlum Rohingya ókkoloré dóri dóri ziyólot mazé gólai eredde endilla zulum nogoríbolla 45 Rightsor torfóttun Malaysiar hókumotoré aros goijjé dé yíanor fúañti óre endilla Arkan State ottún mozlum Rohingya ókkol Malaysiat mazé UN kard loiyédde UN kard sára táki aiyédde Rohingya ókkolor uore zulum nogoríbolla Malaysiar hókumotoré dorhás goijjé dé yíanoré zanaigiyé. Yían óiye dé 45 Rightsor riport. Bangladec Cox's Bazar Rohingya rifuzi kemot mazé duniyar modot homi giyói dé yíanor zoriya endilla fottí ekkán saidottún Rohingya ókkol kemot duk fadde yíanor fúañti óre ehónor thaimot mazé Rohingya ókkoloré ziín zalani ges ókkol dito iínor bajet ó fúrai giyói dé yíanor zoriya manúic ókkoloré ges diya ó bon gorí félaiyé dé yíanoré zanaigiyé. Yíanor fúañti óre endilla WFP r torfóttun kemot háiddo ókkol dede endilla bajet aiyédde Novembar mac foijjonto di faribóu dé edún asé buli hoói hoiyé. Endilla aiyédde Disembar macóttun lota lagatat háiddo ókkol di faribólla duniyair torfóttun zoldittú zoldi bajet donnán zoruri buli hoói WFP r zimmadar Dom Skelpilir torfóttun duniyair hañsé dorhás goijjé dé yíanoré zanaigiyé. Yían óiye dé Dhaka Tribune riport. Aijjar hóbor eddúr, hóbor sóiya ar fúnoiya, laik, koment, ciyar goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.